Bia kä mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan nir malä. Kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Kɛ ko̱r ci tuɔɔk kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ jiecɛn bo̱r. Ca lat wun nɛnɛ rɛy wec kä Nasir tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk ni kɛ jɛn gua̱a̱r wun waŋɛ da̱a̱n. Kolɛ la update ni mɛ bi kɔn liŋɛni, nɔ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɛn ɣöö ji̱n der notification bell der cɛ tuany kɛ ɣöö dee lär di kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der subscribe kɛ ɣöö bi lär ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱a̱th dan pay kä la̱r. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ ɛ breaking news kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛn ɣöö ci jiecɛn bo̱r cikɛ wec Yar Adiu ci kɛn ɛ kɛp, kä South Sudan People Defense Force. Kä ruac ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl ca lat nɛnɛ ci jiecɛn bo̱r wec Yar Adiu mɛ la kɛm decni kiɛ barak decni South Sudan People Defense Force kiɛ SSPDF ca lat ɣöö kɛn ci kɛn wec ɛmɔ ci kɛn ɛ kɛp mɛn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö ko̱r jɛn cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱r wun waŋɛ da̱a̱n kamdiɛn kɛ jiecɛn bo̱r ca jiec SSPDF, South Sudan People Defense Force, la jiec Kiir Mayardit ca jɛ jɔɔc raar rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir, jiecɛn bo̱r. Kɛ ruac ɛn ca lat jiecɛn bo̱r ɛ kɛn thilɛ SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force mi go̱o̱r nɛ rɛy wec kä Nasir County. Ɛnɔ ca jiec Kiir Mayardit ca cu jɔɔc raar rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱th run waŋ ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ jiecɛn bo̱r, la ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuɛɛr tin te rɛy wec kä Nasir. Gua̱a̱th ɛmɛ, la jiecɛn bo̱r, kɛn mi ci kɛn ɛ lat, kɛn ci nɛ SSPDF ci nɛ go̱r rɛy wecda, ci nɛ go̱r kä Nasir. Mi go̱r kɛn ɛn ɣöö ba dee dɔ̱diɛn ba jɛ nuŋ rɛy wec kiɛ ba jɛ deploy go̱r nɛ ni unified force kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ SSPDF mɛn dan ɛn ca kulɛ joc rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir ɛn täämɛ rɛy kä wec Yar Adiu, kɛn cikɛ te thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan. Ɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë pay ko̱r pay tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ 2023, ɛ bikɛ 2024. Wa 2024 cukɛ ben rɛy wec gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛn ɣa̱l ci kɛn kɛ joc, kiɛ jiecɛn bo̱r. Ci joc mi di̱i̱t ɛ wänɛ ko ɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ci ŋa̱r jɛ tuɔɔk cukɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈k mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk cu ben rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn barakdiɛn cu kɛn ɛ cu yiath piny ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Wa cu kɛn ɛ tet kɛn däkni kä cu kɛn ɛ cu moc kɛ nyuɛny, ɛ nyuɛny ɛmɔ thil ram lɛl wä thi̱n, jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ci kɛn ɛ lɛl kä jɛ. Cikɛ jɛn thi̱n kɛ run diaal, kɛn gua̱th ɛmɔ la kɛn ɛ clash kɛn ɛ ti kɔn la jiecɛn bo̱r ko la kɛn ɛ nyiecni ciaŋ, gua̱th mi la kɛn ɛ bä raar bikɛ naath bi kɛn kɛ näk, kä bikɛ yiëth kɛ jiecɛn bo̱r. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱ydan la tuɔɔk, ni kɛ gua̱th ëëdan ëë pay ko̱r pay tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ko̱r ëë ci tuɔɔk 2023 rɛy wec kä South Sudan cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ ti la Nuɛɛri. Ɛ jɛn mi kulɛ tekɛ dec SSPDF rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ ɛ täämɛ kɛnɛ wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Mi nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö ko̱r ëëdan ëë ci tuɔɔk kɛnɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi go̱rkɛ, kumɛ, mɛn la kumɛ South Sudan go̱o̱r jɛn ɣöö derɛ Nuɛɛri diaal derɛ kɛ duɔ̱ny kä piny kiɛ derɛ kɛ näk. Ɛ lo̱ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dee tëk rɛy Nuɛɛri. Duundɛ ɣöö ci jiecɛn bo̱r cɛ rɔɔdɛ bi ka̱p buɔ̱m cu kɛn jiecɛn la, dec, Kiir Mayardit cu kɛn ɛ cu thaak jɔk kä cu pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Nasir. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn run diaal ti na tekɛ rɛy ko̱r, SSPDF tekɛ rɛy wec ɛn cual kɛ wec Yar Adiu. Ɛ jɛn first time ɛn ɣöö bakɛ joc ɛn walɛ kiɛ bakɛ wec rɛy wec kä Nasir kä wec Yar Adiu kɛ ko̱r ëë ci rɔɔdɛ la̱a̱n pan kä jɛ. Kam jiecɛn bo̱r kɛnɛ SSPDF, gua̱a̱th mi ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ SSPDF la South Sudan People Defense Force kɛnɛ Agwelek Force kɛ Abishok Force ɛn ɣöö bi kɛn nɛy tin kɔn tin derɛ wec kä Nasir la ŋuɛ̈ni kiɛ jiecɛn bo̱r bi kɛn mɛkiɛn bi kɛn kɛ kɛp kɛ ŋäc kɛnɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m, ti ci kɛn bi nhɔk ɛn ɣöö ba mɛkiɛn ba kɛ kɛp, cu kɛn rialikä ɛn ɣöö bi kɛn ca bi kɛn kɛ la̱t kɛ ɣöö bikɛ jiecɛn bo̱r bi kɛn ɛ woc. Ɛn ɛmɔ kɛn jiecɛn bo̱r kɛn ɛ jɛ nhɔk, ɛ jɛn kui̱ yɛn ɛ nɛn ɛ täämɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk cɛ wä ni kɛ ɣöö bakɛ juɔc rɛy wec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ kɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk. Riɛk ɛn ci tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱r run waŋ ɛ jɛn ko̱r ɛmɔ mi liŋ yɛn ɛmɔ ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ, kä cɛ tekɛ nɛy ti ŋuan, ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä tekɛ Lisba, duundɛ mɛn ca lat ɣöö ca wec ca jɛ kɛp kiɛ ca gɛɛdɛ kiɛ barak decni kiɛ kɛm decni mi naan tekɛ thi̱n, duŋ SSPDF, ca jɛ kɛp, nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuɛɛri kiɛ jiecɛn bo̱r rɛy wec kä Nasir. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ɛn go̱o̱rɛ dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl, ɛn banɛ mi dɔ̱diɛn ba lɛ ni liŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ breaking news ni ɣöö ca wec ëëdan ëë ti SSPDF thi̱n kɛ kɔr run ti ŋuan ca jɛ kɛp, ɛn tin kɔn ti la jiecɛn bo̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Bia tekɛ mal banɛ cik mi dɔ̱diɛn bä pay.